cɛ bi cuc. Lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bia ruac ɛmɛ, bia jɛ liŋ. Ca lat ɣöö tëëkɛ geer mi lät kä ARC rɛy wec kä South Sudan, mi ci kuäärä nhiam kɛnɛ kuäärä rɛwdɛ, mi cikɛ näk, banɛ ruac ɛmɛ, banɛ jɛ kulɛ liŋ a gua̱a̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan tuɔɔk kɛ jɛ. Mi ji̱ ram mi jadid go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak a nit kɔ̱kiɛn kɛ go̱r kɔn ɣöö dee ruacni kɛ thuŋ nɛn ti naath dee kɛn ɣöö gua̱n thi̱n kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ ɣöö thi̱n. Bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ cu wä kä ruacdan go̱r kɔn liɛŋdɛ. Bia rɔ cu pal piny. Ruac ɛn ca lat ɣöö ci ram mi la geer kä nɛy tin lat kɛ car, nɛy ti cuɔp kɛ rɛw näk. Kä jɛn organization ɛn cual kɛ i̱ Africa Resource Corporation kiɛ ARC. Ca lat ɣöö ɛn geer lätdɛ jɛ ŋäcɛ kiɛ näk naath ɛ ŋäcɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛn lat kɛ car mɔ thi̱n ɛ Bahr el Ghazal Highway. Ɛ Bahr el Ghazal ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan lat kɛ ca lat ɣöö ɛn geer ben jɛn kɛ wuɔ̱r mi di̱i̱t kɛ thurbil ɛn geer ɛmɔ ɛ ram kɛl mi gɛr kɛ kɛn kua̱r tɔ̱tɔ̱ni. Kä ti kua̱r tɔ̱ ti kɛn cuŋä gekä car kä cuɛ nɛy da̱ŋ rɛw tɔ̱tɔ̱ cuɛ kɛ näk. Kɛ ɣöö ci thurbil cɛ wä yäk kä kɛ. Ram kɛl kä nɛy tin ca näk ɛ thurbil cualɛ Besbel Tesfay Lese, ɛ jɛn kuäär ɛn nhiam ram ɛmɛ, ɛn wut ɛmɛ, wut ɛ cual kɛ Besbel Tesfay Lesese. Ɛ kuäär ɛn nhiam. Ɛn kuäär ɛn nhiam ɛ ram kɛl mi ci yiëëdɛ cɛ jiɛɛn kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Ɛn kuäär ɛ rɛwdɛ cualɛ Daniel. Kuäär ɛ rɛwdɛ cualɛ Daniel, kiɛ deputy cualɛ Daniel Amana. Ɛ kɛn itin kɔn tin lat kɛ cari kɛn da̱ŋ rɛw, kɛn kua̱r ti. Kɛn kua̱r tini ci riɛk ɛmɔ cɛ cop kä kɛ, kuäär ɛ nhiam, Besbele Tesfay Lesese, ci yiëëdɛ cɛ jiɛɛn ɛn wi̱ni. Kɛnɛ Daniel Amana rɛy wec kä Lake State. Ca lat ɣöö ca kɛn da̱ŋ rɛw, ca kɛ näk, kɛn kua̱r tɔ̱ni, kä kɛn lät kɛn kä ARC kɛ geeriɛn ɛmɔ kiɛ geer dan cikɛ kulɛ näk. Ɛ riɛk ɛmɔ tuɔk kä gua̱a̱th mi cual kɛ Akot Rumbek. Akot Rumbek ɛmɔ, kiɛ kɛp Akot Rumbek is kä mi la county, ɛ jɛn gua̱a̱th dan ɛn tuɔk riɛk ɛmɔ thi̱n. Ca lat ɣöö ram ɛn kɔn yiëëdɛ jiɛɛn ɛ kuäär ɛ rɛwdɛ, ɛn kuäär ɛ nhiam lɛl ɛ wä li̱w ni duel wal kä Rumbek State, ku naath lɛ te lät kä ɣöö dɔ̱ŋ dee ram mɔ dee jɛ naŋ rɛy wec kä Juba. Kɛ ɣöö kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw tin kɔn la̱t kɛ car mɔ kɛ tetdiɛn. Mɛn dɔ̱diɛn mɛn ca lat ɛ kɛn naath tin ten wi̱ni lat kɛn ɛn ɣöö geer näk kɛ kua̱r tɔ̱ ŋäcɛ, cɛ kɛ näk kɛ kui̱cɛ. Ca lat ɣöö kɛ nhiam go̱o̱rɛ ni näk kua̱r ɛn rɛwdɛ mɛn cuali Daniel Amana. Daniel Amana ɛ jɛn kuäär ɛ rɛwdɛ mɛn cikɛ gaak kɛn ɛ jɛn wut ɛmɔ. Ce̱tkɛ mɛn ca lat kɛ kui̱ riɛk mi naan ci rɔɔdɛ la̱t, ca lat ɛn ɣöö ci geer gaak kɛnɛ kuäär ɛ rɛwdɛ mɛn cual kɛ Daniel Amana, gua̱a̱th mi ca lat ɛn ɣöö kɛn wa tekɛ ŋa̱r kɛ ŋa̱r kɛn kɛ mɛn cual kɛ Ludo, kiɛ game mi cual Ludo. Mi ŋa̱r kɛ mɔ gua̱a̱th mɔ cikɛ tekɛ rual mi tɔt. Wa cu rual mɔ cu tuɔɔk. Cua cu pɛl bä mɛth. Ca lat ɣöö ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cukɛ cu wä cuɔ̱ŋ gek kä thurbiɛl, kä cu ram ɛn bikɛ kulɛ wä näk, cuɛ cu wä kac kä thurbiɛl dɔ̱diɛn. Kä cuɛ bap, kä cuɛ kua̱r da̱ŋ rɛw tɔ̱ cuɛ kä cu bap kɛ jɛn thurbiɛl ɛmɔ. Mɛ cɛ kac rɛy thurbiɛlɛ cɛ nɛy tɔ̱ cɛ kɛ cu yieth, ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ näk kɛ kua̱r da̱ŋ rɛw ɛn ɛmɔni. Ca lat ɣöö kɛn pa̱ny nɛɛni tɔ̱tɔ̱ ca kɛ naŋ rɛy wec kä Juba. Ci lɔc naath jiäk ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci geer duer ɛmɔ cɛ jɛ la̱t, ca lat ɣöö ci lɔc naath cɛ tɛth kɛ jɛ kɛ ɣöö kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn. Ɛn kuäär ɛn nhiam min ca kulɔ bap kɛɛl kɛn kuäär ɛ rɛwdɛ, ca lat ɣöö jɛn thilɛ jɛ riɛk kiɛ cɛ te rɛy riɛk mi naan la̱t kɛ ɛ ram ɛmɔ. Duŋni ɣöö kɛ ɣöö tekɛ cuŋä kɛn da̱ŋ rɛw ɛ wa ci wut ɛmɔ cɛ kɛ cu yieth kiɛ ci geeriɛn cɛ kɛ cu yieth kä cuɛ kɛn da̱ŋ rɛw cuɛ kɛ cu näk. Ɛ jɛn riɛkdan ci tuɔɔk ca pua̱ny nɛn tɔ̱tɔ̱ ca kɛ naŋ rɛy wec kä Juba ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö ba kɛ ɣöö nöŋ ciɛ manikiɛn. Kɛn ɛ ti kɛ kua̱r ti lät car ɛn wi̱ni kä Bahr el Ghazal kiɛ rɛy wec ɛn wi̱ni. Nɛmɛ ɛ ji̱ riɛkdan ci rɔ la̱t mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛn channel ɛmɛ, go̱rɛ ji̱n bi nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn, go̱rɛ bi subscribe bä, kɛ ɣöö bi lät tin kɔ̱kiɛn tin bee tin ba lat kɛ kä Nuɛr Online TV kɛ thok nɛn ti naath bikɛ cua liŋ ɛ gɔaa. Min bia ŋa̱c kɛ juak kɛn geer ɛmɛ ca lat ɣöö ca jɛ yiɛn, kä ci kumɛ jɛ ka̱n ɛ lo̱ ba jɛ wä luk kɛ riɛkdan ca lat. Nɛmɛ ɛ jɛ lätdan dee kɔn pek thi̱n, bia tekɛ mal ban lɛ ni jɛ kä mi dɔ̱diɛn. Bye bye. cɛ bi cuc. Luɔ̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luɔ̱ŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.